wabethelelwa emnqamlezweni, wathi ubebethelelwa enye indoda eyayisisigebengu ebethelelwa nayo, yabona ububo busabile, bathoba ningetha, yabalekela kuye futhi nojongela, yabuza kuye, yathi ningenza kanjani na? Wathi uYesu, namhlanje thank you so much. Wathi uYesu, namhlanje ndihamba nawe eParadise kaBaba yabantu basezulwini, ayibalwi iminyaka kuye, akubalwa wenze isono, as long as bamthele uvele ufumane ubomi. Hayi ubomi nje kodwa ubomi buchichimayo, semasokasiyephi ngoba onke amazwi akuphila afumaneka kuye. 2025 mntanasekhaya ungesuki kuye, abukho ubomi ngaphandle kukaYesu, abukho ubomi ngaphandle kwakhe. Nguye unikeza ubomi. Athi uDavide, ndicela ntwinye uba ndihlale endlini yakho ndiphikothe. Yay! God healing ministries, hlala lapha kuye. God ministries, kuyahlaleka, kuyahlaleka. Ungabi sesuka uyafa indlala, uyahlupheka, kanti ungabi sesuka amazwi okuphila afumaneka kuye. Ubomi uzamaye, athi uPawulos ebhala, deske nazi amandla okufa novuko lwakhe. Akathethi ngamandla okufa kodwa uthetha ngobomi obuza ngoKristu. Athi uJohane ebhala, njengoba uMose wayiphakamisa into ehlane, kananjalo unyana wethu kumele kuphakanyiswe. Yay! Ubomi buzamaye, amandla okuphila afumaneka kuye, abukho ubomi ngaphandle kwakhe. Simasuka siyephi?